ABS-CBN Kapamilya a mediante del presente crisis, yaman junto lang siyempre celebra con el ika-60 año celebración del Philippine TV and Radio. Fuerte el ulan y avenida donde donde. Pero ya preparaya el magaregalo kaya distribuina di aton magagkapamilya kaya queda víctima del crisis aquí na syudad. Ya endereza kami aquí na covered court del Tetuan Central School donde evacua manada familia. Mas de un meses sila ta esta aquí. Puera na problema del trauma kaya ta eksperyensya sila, tali también el problema y necesidades como el comida, agua, medicina y también el buen espacio donde sila puede dormir buenamente. May ulan, nanabasa kami yung anak ko po, may sakit din, nasa bahay lang. Minsan, parang nervous kasi yung mga, katabi namin nag-aaway. Minsan din, parang siksikan. Mas iagraba pa el diila sitwasyon cuando ya tiene seguiditos fuerte aguacero. Por eso, el ABS-CBN Regional Network Group Zamboanga, full force para darle alegría, entretenimiento y siempre, siendo este programa Ayuda Zamboanga, servi también kita y ayuda con este di aton mga kapamilya con el cosa sila ta necesita ahora. Por eso, pinta kita sonrisas makaday cual cara di ila. El funny and energetic DJs del MOR. Yours truly, e DJ Ella Bonita, el host con el programa. El música es grande ayuda. Ya sige kanta mga evacuantes junto con este banda, El Sugar Coats y Happy Muhammad. Como un instant celebrity también este singing policeman que voluntariamente ya dale canción. Otro juego también el conducí donde todo ya participa. El mga TV Patrol Reporters y con Kikay yan lead con mga participantes. Y quien ba también hindi queda alegre mira magic. Desde a principio evacua este di aton mga kapamilya aquí. May mas sila puede mira TV. Por eso, este gigante LED screen que planta kita para kanila aquí, es siya dale otro klase de alegría. Kami nakapanood ng TV. Ngayon lang kami nakapanood ng TV na malaki. Masaya-saya talaga ang mga tao. Masaya naman po kasi may nakapanood naman kami dyan. Yun, panonood ng news, ganon, mga balita, na nagaganap sa Zamboanga, mga entertainment para sa mga bata. El mga programa del ABS-CBN que ta puede sila mira na screen es grande ayuda ya para puede sila man-divert con el di ila mga problema. El queda instrumento para dale alegría, entretenimiento, mga fresco y caliente noticias, y siyempre, serbisyo público. Ese, el cosa ta dale el di aton Kapamilya Network dentro de 6 dekada ya, ita continua hasta ahora. El programa que hace kita es como reflexión de objeto del ABS-CBN. It's not just about merrymaking, sino serví y ayuda con el mga prójimo. El servicio público es parte ya del celebración del 60th anniversary del Kapamilya Network. Este el verdad esencia del celebración. El dale kita cosa ta necesita di aton mga kapamilya. Mga comida, el uno na mga basic needs di ila, por eso grande ayuda ya según kanila el relief goods kaya distribuhi kita. Thank you. ABS-CBN. Maraming salamat po sa ABS-CBN, sa Kapamilya. Malaking tulong na po ito sa amin. Siendo el otro ya que maya mga casa durante el crisis, ya dale también kita school supplies na mga bata, kaya ay usa sila, sibira sila na eskwela. I-distribuhi también kita mga tsinelas kon mga bata. May bago po akong tsinelas at meron po ako school supply. Salamat! No hay de qué mga kapamilya, alegre kami kaya celebra kami junto con ustedes. Happy 60th anniversary kanaton todo! Happy 60 years, ABS-CBN. Thank you. Happy 60 years, ABS-CBN. Happy 60 years anniversary. Happy 60 years anniversary. Objeto di aton mga kamags amo dale alegría, entretenimiento y también serbisyo. Priceless el magarisas, kaya pwede kita pinta na di ila magakara. Este el legacia que ta sa de ustedes ABS-CBN Network por sa is dekada, ita continua pa. Yaman junto ustedes conamon maskin donde o maskin cosa pa tiempo. Por eso el ABS-CBN nunca ay deja con ustedes mga kapamilya. Para na de ustedes comments and suggestions mga kamags, man-post lang na Mag TV di aton este at facebook.com. Isiya man miss ustedes kung ang mga episodyo del Mag TV, pwede ustedes bisita na i1 TV o na youtube.com. Antes kita i-termina mga kamags, no ustedes olvida suporta con el nuevo programa del ABS-CBN, El Bet on Your Baby, ahora Octubre 19 ase, right after el TV Patrol Weekend. On the cash prizes, ipapremyo el ta espera con el mga mommies y también el mga babies 2 to 3 years old. Por parte de Kikay Ranyin, este si DJ Makulit of MOR 98.7 FM for life, que puede ustedes uwi from Mondays to Fridays a las 5 del aga hasta a las 9 na MOR 98.7 FM for life. Acheche, y mga kamags, este El Mag TV, diaton este, tatak lokal, tatak regional.